birma kok no sana muzungang ini kha kesrang sak kesrang wan sokma kaham kai omor kisa kebang omo kuno materia jeng samung khaimanu haise jora te umor omo it does not matter haini bagai omor kisa obo kebangma siklar obo tabo kebangma seller tongo achugai buma phan sakao chaidong. So a video guys a big example sang nai lachina bo nango srngna bo nango jara seller tongnai rok aini bagai ang koinai jeng nogo achugui tonga kare buma bufa bihik bisa betoino naisai tonga kare jeng sak sangno yakungbai jeng basana nango samung khanya nang amono ani tino video ni message belai belai kene ham